Ой-ой-ой. Оо, хойутаан эрим, хойутаан эрим. Театрдарым күүппүттэрэ буолуо. Здравствуйте. Хойутаабатым мини? Ольга Иннокентьевна үтүө күнүн. Үтүө күнүнэн. Оҕолорго театр кэрэ эйгэтин арыйарга сүрүн сыалгыт туох этэй? Театр 2023 сылтан саҕалаан үлэлээбитэ. Бу театр булаҕына именно бу клуб уонна оскуола иккиэннэрин холбоһуктаах проега буолан таххар сөп. Онто сыалым-соругум диэн буллаҕына бу Чыамайыкы оҕолоругар именно театр эйгэтин синнэриэхпин баарбытым. Мин иннинэ театр вообще хоппулаа дии. Ону что такое театр диэн биллинэр диэммин. Баҕар улаатан бараннар ким эрэ баар артыыс. Вообще бу театр хайаан да ол артыыс эрэ буоларга диэн буолбатах. Театр психологическай направленностаах уонна өссө театрбыт. Ону улаана оҕолор Сыанаҕа кыбыстыбакка таххаар да, сыана эрэ буолбакка, холоро үлэлэригэр презентация да кэпсииллэригэр да, тоҕо эрэ билитэ выступайдыыллара дьон иннигэр таххан кыбыстыбакка саҥарарга, сөпкө саҥарарга, да, уонна онтон биллэн туран хан вообще талаана суох оҕо диэн суох, ол иһин ханнык баҕарар оҕо талааннаах, ол оҕо талаанын эн хатаан ыллаабаккын, өрүн биһэ дьыбаккын, иин диэбэккэ любой оҕо биһэ кэлэр, уонна ким баҕалаах ол барыта кыттар диэн. Фонд Тимченко гранын туһунан кэпсиэххит дуо? Ити граҥҥа кыттарга вообще кыттыахпын уже баҕарар этим һэ, ону случайно түбэспитим именно бу кыра кыра сэлиэнньэлээх дэриэбинэлэргэ инник грант баарын билбитим. Оны аразы суруйарга санаммытым. Эрдэ уже уруйар ыйым буоламмын билэбин бу хайдаҕын дьэ, билин түргэн соҕустук уруйдум, ыыттым, уонна сотору кэминэн уже кыайдыбыт. Ол грант кыайаммыт, сразу били ноутбук, фотоаппарат, бастакы базовай били туохтарбытын ылбыппыт. Уонна таҥас тигиитэ ыйын диэн оборудование, кулуупка били микрофон игин. Онтон иккис сылыгар, кини былаана үс сыллаах грант сөп, хайаан даҕаны били кыайбыттар уже баран иһиэхтээхпит. Бастакыга была бары кыттабыт. Онтон онно 75 победитель хас даҕаны заявкаттан 75-и талбыттар этэ регионунан. Саха сириттэн биһиги үс үс туох кыайбыт этэ проект. Биэс проект кыайбыт этэ. Онтон иккис сылыгар булаан эмиэ кыттарга санаммыппыт. Только бу маннык лето экран эралабыт диэн кулупка. Аны 100% инник оборудование биэрбэттэр эбит, ону шөбатик эрэнэн туран, итэҕэйэн туран аһыаха биэрэбит диэннэр шөбатик биэрэн биспиттэрэ. Ол иһин бу театр студия оҕолор биир сыллаах үлэлэрин кинилэр онно-манна кыттаннар, конкурска кыттаннар, фестивалларга кыттаннар, постановка туруоран, кинилэр сүрүн барыбыт итога буолар былаа дии. Итэҕэйэннэр биэрэллэр. Театрга саҥа кэмҥэ туох саҥа идеялар баалларын сырдатыан дуо? Бу театрбыт быйыл үһүс сыла буолар былаа дии. Онно бастакы ыһылбытыгар хаамыы улахан постановкабыт диэн оттон туох этэ. Бу нэһилиэк историятын хасыһан, да, хайдах төрүттэммитин хасыһан, били Кичэмэки кинигэтин кытта үлэлэһэн, төрүттээччилэр тустарынан бу билиҥҥи кэмҥэ дылы хайдах саамай били ключевой моменнарын хайааммыт дьоннор ахтыыларыттан иҥин кыбытык диэн спектакль туруорбуппут улахан. Онуттан элбэх кыракый эмиэ постановкалар бааллара. Онтон биир постановкабыт олоҥхобут былаана били движение первых бастакы туурун кыайан кыайбыппыт. Онтон сылтаан руководителлэрэ була босхо үөрэххэ хайаабыта переквалификация диэн, онно ол театральный при Щукинскай театральный институтка диплом ылбытым үөрэнэммин. Ол иһин ситиһиибит оннук курдук. Онтон иккис сылбытыгар буллаҕына уже экраны кытта сыһыаннаах буолуохтаах этэ хайаан даҕаны. Ол иһин бу эһитини кытта провопералар кытта шөбаай үс тугус оҥорбуппут. Били эмиэ Чамайкыга Чамайка олохтоохтор ветераннарын тустарынан, сэриигэ сылдьыбыт ветераннарын тустарынан уонна Ол ону холбоому 9 мая постановка, кыракый театрализованнай постановка көрдөрбүппүт. Онтон хайыҥҥы ыһыахха буоллаҕына оҕолор уруһуйдарынан именно маны декорациялаан, оҕолор уруһуйдарынан театрга сылдьыбат оҕолору именно хабааһын буолар сөп. Онно оҕолор үчүгэй персонажтарын уруйдаан биэрбиттэрэ. Ол иһин театр онно сылдьыбат оҕолор уруйдарынан, проба пиралар туохтарынан маннык синтез холбоһон бары бииргэ симбиоз буолан үчүгэй баайдык үлэлэспиппит. Онно ол спектакльбытын эмиэ көрдөрбүппүт. Эһиги үлэҕитигэр кимнээх күүс-көмө буолалларый? Биһи үлэбитигэр хаамай хаамай күүс-көмө буолар дьоннорум бу кулууптарым үлэһиттэрэ, уонна төрөппүттэрбит, ийэлэрбит учууталларбыт да Пелагея Филипповна улахан махтаныахпын баарабын олох таҥас тигиитэ тигиитэ буоллар, костюмнар тигиилэрэ буоллар хайаан даҕаны кини кэлэн көмөлөһөр, аккаастаммат. Николай Павлович эмиэ бу били видеорядтарбытыгар оҥорорго живи гынарбытыгар эмиэ партнердарбытыгар да Мэҥэ Хаҥалас главатыгар Дмитрий Иванович Тихонов софинансирование бу экраҥҥа тиийбэт суммабытынан көмөлөспүтэ 305 тыһыынчанан да уонна администрациябытыгар эмиэ барыбытыгар кэлэрбитигэр да оскуолалар эмиэ сүбэти бары эмиэ гастрольга гастролга барарбытыгар игин миэтинник транспортынан көмөлөһөллөр онно ити проба пера этини мен махтаныахпын баарабын былырыын иккис граммытыгар күүскэ бииргэ үлэлэспиппит анна чубаты видео оҥорон биэрбитигэр улахан улахан махталабын онтон паапаларбытыгар эмиэ бу кэлэннэр түүннэри олох сарда түөрт чааска экран туруорсан көмөлөһөн хас биирдии бу биһи театрбытыгар кыттыспыт дьоммутугар улахан улахан олох махталбытын тиэрдиэхпитин баарабыт. Оттон эһиилгэттэн уже маны более туохха упор оҥоруохпун баарабын занятияларга. Оҕолору кытта били психологическое занятие, тренинг, на раскрепощение, да. Более маннык наһаа туохха эрэ буолбакка, результакка буолбакка, именно күннээҕи туохха занятияларга охтуохпун баарабын. Оннуттан биллэн туран эмиэ туора постановка эмиэ оҥорор инибит. Эппиэттээбиккитин иһин махтал, үлэҕитигэр салгыы ситиһиини. Махтал. Сайаара, театр кружогар сылдьаргын сөбүлүүгүн дуо? Тоҕо сөбүлүүгүнүй? Мин сөбүлүүбүн ол иһин онно оонньуубут, билсэбит, артыыстыбыт, үҥкүүлүүбүт уонна саҥарарга үөрэнэбит. Театрга сылдьаҥҥын саамай үөрбүт түгэнин ханнык этэй? Биһиги Саҥа дьылга Саҥа дьылга бырааһынньыкта кэлбит клубка. Онно бары баар этилэр. Оонньооппут, аһааппыт. Былырыын биһиэхэ Ольга Никентьевна үҥкүү үөрэппитэ. Үҥкүү үөрэппитэ, онно кыргыттар бары отон буолбуттар. Ким эрэ дьүдьээн, ким эрэ чычаах аһылыга, мин хаптаҕас буолбутум. Биһи үҥкүүбүтүн үҥкүүбүтүн ыһыахха көрдөрбүппүт. Маладьыас Сайаара, салгыы сайдан ис. Линда, театр куруһугар сылдьаҥҥын ханнык оруоллары оонньообуккунуй уонна сөбүлүүр оруолуҥ ханнык этэй? Мин бу театр хаҕылындыта сылдьабын, элбэх туруорууга кыттыбытым, Китайга барса сылдьыбытым. Кыайыы 80 сылыгар биһи геройдарбыт диэн туруорууга кыттыбытым. Онно сэрии оҕотун оонньообутум, ол оруолбун быдан ордоробун. Театрга сылдьан бэйэҕэр туох саҥаны арыйдын? Театрга буоллаҕына, ону маны барытын буолуохха сөп эбит. Мин хаамыска буолан турардаахпын. Оннук. Мин отон буолбутум. Кытайга бара сылдьыбыт кытыттан тугу өйдөөн хааллыгытый? Илэрээ сыл биһиги алта кыыс уонна алта уол буолан салайааччыбытын кытта Ольга Никитьевнаны кытта Кихихе куоракка баран фестивальга кыттан лауреат буолбуппут. Улахан сыанаҕа выступайдыыр хайдах эбитий? Улахан сыанаҕа выступайдыыр олус долгутуулаах. Биһиги Саха сириттэн үс коллектив буолан барбыппыт уонна үксүн аҥара барыта Китай оҕолоро этэ. Тэҥҥэ үчүгэй баайдык кыттан кэлбиппит. Алын кылаас оҕолоругар тугу сүбэлиэн этэй? Алын кылаас оҕолоругар да мин сүбэлиэм этэ. Театр кружогугар сылдьын, оҕолору кытта алтыһын, дьону кытта алтыһын, сыанаҕа хаҥарарга үөрэнин, сыанаҕа тахсан выступайдыырга үөрэнин, уонна главное туох бэйэҕит сайдаҕыт. Театрга сылдьын, Талааҥҥытын арыйын. Байаҕытын сайыннарын. Оннук!